Mae gan ynni niwclear llawer o fanteision, ac mae'n gwneud mwy na dim ond darparu'r gyflenwad cyson o drydan ynni. Mae gorsafwydd presennol a newydd yn creu twf economaeth gymdeithasol, gan helpu i sicrhau dyfodol cynaliadwy i gymunedau drwy greu swyddi, datblygu sgiliau a sicrhau cyfleoedd busnes. Maent hefyd yn gyfrannu at wneud yr ardaloedd yn lleoedd deiniadol i fyw a gweithio. Cyfrannodd diwydiant niwclear sifil y Deyrnas Unedig 700 miliwn o bunnoedd at economi Cymru yn 2021, gan gyflogi dros 800 o bobl yn uniongyrchol, a chefnogi cyfanswm o 10,700 o swyddi ledled o wlad. Rhwngddynt, roedd gorsafwydd pŵer niwclear yn Wylfa a thrawsfynydd yn gyflogi cannoedd o bobl am dros 40 mlynedd o gynhyrchu, ac mae ganddyn nhw'r potensial i gyflogi llawer mwy yn y dyfodol. Mae buddsoddi mewn ynni niwclear hefyd yn golygu amgylchedd glannach a iachach i ni, gan ei fod yn lleihau allariadau nwyon tŷ gwydr. Mae hynny'n dda i ni ac i'r blaned. Mae defnyddio ynni niwclear yn golygu nad oes rhaid i ni ddibynnu ar wledydd eraill am drydan. Gallwn ni greu ein pŵer ein hunan, sy'n ein gwneud yn fwy annibynnol a diogel. Mae cael cymuned ymchwil niwclear iach ac amrywiol yn y Deyrnas Unedig hefyd yn arwain at ddarganfyddiadau gwyddonol newydd. Mae gwyddonwyr a pheirianwyr yn dysgu pethau cyffrous am atomau ac ynni wrth weithio gyda phŵer niwclear, ac maen nhw'n datblygu ffyrdd eraill o defnyddio systemau niwclear gan gynnwys cynhyrchu meddyginiaethau, datgarboniddio diwydiant a chynhyrchu cemegol cynaliadwy.